Media, Falam ṭong ih cahngannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 5, a fate 43 ihsin 48 tiang. Nan rualpi nan duhdawt pei ih nan ral pawl nan hua pei timi cu nan thei zo. Asinain kei cun hitin ka lo sim, nan ral pawl duhdaw uhla a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh. Cuticun vancung ih a ummi nan Pa ih faate nan si ding. Ziangahtile Pathian in miṭha le miṭha lo tlunah bangrep in ni a tlangter ih thil ṭha a tuahtu le thil sia a tuahtu tlunah bangran in ruah a surter. A lo duhtu lawng nan duh a si ahcun ziangah so Pathian in laksawng a lo pek ding? Siahkhongtu hman in cubangtuk cun an tuah ve a si. Nan rualpi ṭha pawl lawng nan biak ṭhat a si ahcun a hlei ih nan tuahmi ziangso a um cuang? Pathian bia lomi hman in cuvek cu an tuah a si. Vancung ih a ummi nan Pa a famkim vekin nannih khal nan famkim ve pei. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Tlaksam ka nei lo, hi lei thil ah neimi khal ziang ka nei si. Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. RVA Falam ṭong in Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih umpinak cu nan tlunah um ringring hram seh. February ni 28, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Daan Peksalnak a tumpi 26, a fate 16 ihsin 19, Saam a tumpi 119, a fate 1 ihsin 2, 4 ihsin 5, 7 ihsin 8 tiang le kan Gospel cu Mate tumpi 5, a fate 43 ihsin 48 tiang a si. Nan rualpi nan duhdawt pei ih nan ral pawl nan hua pei timi cu nan thei zo. Asinain kei cun hitiin ka lo sim: Nan ral pawl duhdawt uhla a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh. Cuticun vancung ih a ummi nan Pa ih fa nan si ding. Ziangahtile Pathian in miṭha le miṭha lo tlunah bangrep in ni a tlangter ih thil ṭha a tuahtu le thil sia a tuahtu tlunah bangran in ruah a surter. A lo duhtu lawng nan duh a si ahcun ziangah so Pathian in laksawng a lo pek ding? Siahkhongtu hman in cubangtuk cun an tuah ve a si. Nan rualpi ṭha pawl lawng nan biak ṭhat a si ahcun midang nan hleihnak ziang so a um cuang? Pathian bia lomi hman in cuvek cu an tuah a si si. Vancung ih a um nan Pa a famkim vekin nannih khal nan famkim ve pei. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel kan siarmi sungah nan ral pawl nan duhdawt pei, a lo hremtu pawl hrang thlacam uh, in ti a si. U le nau pawl, Khrih Jesuh zumtu kan sinak a rei zet zo ko ding. Kan ral pawl hnenah duhdawtnak kan langter thei zo maw? In hrem rerotu pawl hrangah thla kan camsak thei zo maw? Nitin kan nunnak ah himi thlun ding cu thil harsa zet a si ko ding. A cang thei lo pi tla kan ti ṭheu ding. Zo cio ral kan nei, kan huami, kan mitkemmi an um ko ding. Kan parih thil ṭha lo a tuahtu khal a um ko. Kan parih thil ṭha lo a tuahtu pawl khi kan duhdawt thei lo. A zoh hman kan zoh paih lo, kan biak paih lo. Cuvek a si tikah kan thin a nuam cuang maw? Huatnak thinlung kan neihmi hi thil ṭha lo a si ruangah thinnuamnak kan nei thei lo. Kan ral pawl parah thil ṭha lo thleng ding hi kan duh zet ṭheu. An parah thil ṭha lo a thleng ngaingai caan a um tik khalah kan di a riam zet ṭheu. Baibal hlun sung kan zoh asile Thufim a tumpi 17 a fate 5, mi in vansiatnak an ton tikah na di a riam ahcun hrem na si ding ti a si. Curuangah kan parih thil ṭha lo a tuah a si khalle Pathian in ka parah tumtahnak a nei a si ti thei in ruah thiam a ṭul a si. Semtirnak a tumpi 50 a fate 15nak ihsin kan zoh asile Josef le a unau pawl ih thu kan hmu. A unau pawl in Josef cu sal ah an zuar ti cu kan thei ciami a si. Josef cu ram uktu a si hnu a unau pawl thawn an tong awk tikah a unau pawl ih an ruahmi cu Josef in in rak hua ziar lai in a tlun ih harsatnak kan thlentermi hmuahhmuah ruangah in lehrul tum sehla ziangtinso kan ti ding, tiah an ti aw ih an thin a phang ngaingai. Cule a hmai an kun ih, "Na sal kan si ko," tiah an ti. Josef in, "Nan thinphang hlah uh. Keimah siatsuah dingah khua nan khang nain Pathian in thil ṭha ah a canter a si. Cucu tuihsun ih kan hmuh vekin mi tampi humhim dingah a si. Curuangah nan thinphang hlah uh, nanmah siseh, nan faate pawl siseh, ka lo cawm hai ding," a ti a si. Josef dinhmun kan zoh tikah a u le pawl in an hua, an ral ih a parah ṭhat lonak an tuah. Asinain Josef cu siatnak in a lehrul lo ih a u le pawl hnangamnak a pek sawn a si. Ṭhatnak in a lehrul sawn a si. Thufim a tumpi 20, a fate 22 sungah, Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah, Bawipa rinsan awla a lo run ding. Zumtu u le nau pawl, kan ral pawl kha kan duhdawt thei lo ih an parah siatnak kan thlengter ahcun ziang ṭhathnemnak so um? Thin hnangamnak na ngah dah cuang lo ding. Ṭhatlonak in na lehrul asile a lungawi ve lo ding ih siatnak in a lo lehrul sal ding. Nan ral awknak cem ni a nei lo ding a si. Curuangah mithianghlim Paul nih Rom cakuatnak sungah a lo hremtu pawl hrangah camriamnak si loin thluasuahnak kha Pathian hnenah dilsak sawn uh. Lungawimi pawl thawn lungawi tlang uhla, a ṭapmi pawl thawn ṭap tlang uh. Nanmah ih zawn nan ruat vekin midang zawn khal ruat ve uh. Keimah ka si bik tiin ruat aw hlah uh. Hnaṭuan ṭukṭak tete ṭuan duhnak thinlung nei uh. Ka fim a si tiah ruat aw hlah uh. Mi pakhatkhat in nan parah ṭhatlonak an tuah tikah an parah ṭhatlonak thawn lehrul hlah uh. Zozo khal a ṭha a mawi an timi kha tuah zuam uh. Mi hmuahhmuah thawn remte ih um ding kha a cang thei tawkin zuam uh. Ka duhdawtmi pawl, ziangtik khalah phulak tum hlah uh. Pathian thinhennak sawn in cumi cu tuah seh tiah fiang zetin in sim a si. U le nau pawl, zumtu kan si vekin Pathian ih ṭongkam in zirhmi pawl a thlun zuam uhsi. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan ral pawl duhdawt uh a timi hi ṭha tein ruat awla, keimah in simmi lawng a si lo ih midang khal a sim ve a si. Nan ral pawl duhdawt ding in timi hi midang pawl in kanmah khal in duhdawt theinak ding a si. Curuangah Pathian thu cu kan hrangah damnak, hnangamnak, lungawinak si ṭha bik a si. Netabik ah Piter kuatkhatnak a tumpi 3 a fate 9nak sungta ka run siar hrih ding. Ṭhatlonak cu ṭhatlonak in lehrul hlah uh, siatcamnak khal siatcamnak in lehrul hlah uh, thluasuahnak thawn lehrul sawn uh. Ziangahtile Pathian in a lo kawh tikah thluasuahnak petu si dingin a lo ko a si. Zumtu u le nau pawl, kan rualpi ṭha lawng kom loin le in duhdawttu pawl lawng duhdawt loin mi kip tlunah duhdawtnak zawnruahnak kan neih theinak dingah le Pathian a famkim vekin mi famkim kan si theinak dingah a thar in thazaang kan lak sal cio pei. Nan zatein Bawipa in lo thluasuah hai hram seh. Amen. Bawipa rongbawl hna hi ropi zet i bawl thiam tumtu pawl cu beidonnak le mualphonak men a si. Hmanseh tangdor zet i Bawipa rongbawl hna a ṭuantu pawl cu Bawipa i cawisan le thluasuahmi an si. Bawi Khrih ralkap ṭha cu harsat buainak pawl in a cim ban lo. Hmailam pangin an feh sile. Ṭih hlah uh, zam hlah uh, Pathian kan hmailam i a ṭan cu. Cui ram cu Bawipa in in pek ding. Vei tampi hmailam in Jordan tipi lian in in kham ṭheu i, vei tampi dunglam in fei thawn in dawn. Thimpi mangbang vansang beidong nak in kan nun i cim buai ṭheu. Hmanseh nehnak cu Bawipa in i pe. Joshua cun Bawipa ih ram hrangah thih tiangin ral a do bangin, Kaleb khal cun Bawipa hrang ral a do. Cubang len kannih khal Bawipa ram kauhnak hrang ral do ve in, Satan lalnak ram hi ṭhiat pal uhsi. Bawi Khrih ralkap ṭha cu harsat buainak pawl in a cim ban lo. Hmailam pan in an feh sine. Ṭih hlah uh, zam hlah uh, Pathian kan hmailam ih a ṭan cu. Cuih ram cu Bawipa in in pek ding. Ṭih hlah uh, zam hlah uh, Pathian kan hmailam ih a ṭan cu. Cuih ram cu Bawipa in in pek ding. Cuih ram cu Bawipa in in pek ding. A zam duhtu ram ui. A num zetnak hramlak pakhat ah Mafia tiih a kawhmi thluak ṭha zettu ram ui pakhat a um. Anih cu a khulrang tuk, a ruahnak a ṭha, cule thil thar tuah a pai zettu a si. Asinain a thinnuamter lotu thil pakhat a um. Cumi cu vate pawl vekin zam a ngah lomi a si. Zingtin in Mafia cu vate pawl van ih an zam kha a zoh ih a thaw a thaw ṭheu. Annih cu an van ṭha dan, leilungpi kha tlunlam ihsin an hmu thei. Kei tla thla ka nei sehla a ṭha dan ding, tiin a ruat rero. Nikhat ah Mafia cu leipar ah thla le hmul hrekkhat a hmuh tikah ruahnak pakhat a nei. Cumi thla pawl kha hri thawn a ban ah a ṭem ih a san biknak tlangpar ah a kai ih thlilek in a dawp. Reilote sung cu a nuamnak te a tuar ngah nain rinlopin hrambua lakah a tla. Thingkung par ihsin zoh rerotu, zaangfah thiam zettu simbuk pakhat cu a ṭum ih, "Ram uite, ziangah a cang thei lomi thil kha cang dingin ziangah na zuam ciamco?" tiin a sut. Mafia cun hmursau terin, "Ziangahtile zam hi a nuam tuk ih mawi khal a mawi tuk, kei khal vate pawl vekin ka zam paih ve," tiin a sawn sal. Simbuk cu hniphah in, "Nang cu vate pawl ih neih lomi sawng na nei si. Nang cu hi ramlakpi hi lan in na tlan thei a si. A fate bikmi aw thawm khal na thei. Cule a thlum bikmi hanghnah hangrah pawl na ei thei, na in thei, an rimhmui zia tla na thei ngah. Mitin in leilungpi hmuh theinak mah le dan tin a um," tiin a ti. Mafia cu malte thu a ruat. A thaizing ah Mafia cu amah didan in hramlakpi cu a lehla dingin thu a ṭhencat. Tlangsang pawl a kai, cule vate pawl hmanh ih an hmuh thei lomi a mawi zetmi tivate pakhat a hawl hmusuak. A cuih zanlam ah Mafia cu van a zoh ih thu tawite in a sim. Mawinak kha hmu thei dingin thla a ṭul lo, kiangkap kha ṭha tein zoh ding kha a si sawn, tiin a ti. Thuanthu ih pekmi zirnak, mah le mah cohlan thiam awk ding, mah ti theimi le danglamnak pawl kha theihsak aw. Midang pawl ih thil ti theinak dawt ciamco hnakin mai thil ti theinak laksawng thawn nunram ih mawinak kha tuar thiam ding kha a thupi. Nomnak kha mai didan in hawl ding, mai nunram kha midang thawn tahṭhim awk rero a ṭul lo. Mai ti theinak pawl thawn lamzin ṭha, caan ṭha pawl hmangin nomnak kha mah tein hawl aw.